tui tam firang na tong gorang rudro palni to abo bo to direct bokhor na stosi abo hai kunu সম্ভব de 184 jona raja bini bufa bini thakur dada borse patta kri khos khobor kri na oborong no ba azaria hutta guro pakogo nangnuya kok sai kun lap kri bini actually bo to ekdom 100% bo to maharaja no oboni bagi gorang rudro pal chungno tang sana chimu chingya tei uskang agortala boni je dress pere sumja oborong no to tam hini sanai Bangladesh ni borok khai aga borok tak ugroponti haise khaitung agi chin borok no ugroponti no tak borok su ugroponti chin borok hingga pokol churomui talang thangjak bai kumu ini bong borok no borok sarkar tam khai tong oba haike dress sumjak tupi tupjak full dress sumjak latha tuijak tam khai tong sarkar thak sago pro dai te oba Tapos sino borok hingke pulis logno lade charge suwe pulis arrest ketlang khamojo. actually borok ni jeta dress sumui nongkhormani borok le tamu san obo tang to kaham kai saimia sub sungja kaham kai oborong nang kaham kai follow ba khaijak ya angam tirung actually naina muchungya obo hudda thau ga batpari dandali sare te tam tong ba tabuk je kok sai to mani obno tam mane bohai wachu nang tabuk tiprasa wansa ba tiprasa bung kolokan hindi tabuk mane omake tangga phangan chesta khai to obo ba gorang rudro pala bono sesa khai tongo communal kok sai tongo actually bono sarkare babe romuya ko tak jelo sutana nang bo jeba be communal kok sai tongo bo bini bo jugni kok boro nangnuya koi kaisa tuiya koi dunia ni তথ্য usuk sono usuk sono usuk জনগণ ওয়ানসা চি বেশি পহাই অব আজারিয়া ফালতু কক hingke boje samane angko 500 bosor age no bongni wansa rok tipra o raja chai thangani samani ha hingke 500 bosor sekang je raja chai thangani samani obno tile tam sanai 500 বছর সিগাং রাজাটা চাচাইয়া অব আঙ্গো সাইমানা ককিয়া কিন্তু 184 জনা রাজা চাইথং হুঙ্কায় অঙ্ক 1 বছর কাইছে 1 বছর কাই চাইথং কাইছে 184 5 বছর কাই চা খাঙ্কায় কয় কয় হাজার ফাইছে নাই কয় বছর ফাইছে নাই হিসাব দা খাই নাই বড় 500 বাউস কাংছে সানা থাঙ্কা আঙ্কায় 5000 বছর অঙ্ক 10 বছর 10000 বছর 11000 বছর জুরম দিবা রাজা চাইথং মানা জায়গা চিন্তি পারা সার অমন বাগে বনতে তাম সানা তংবা বত পুরা গংকছে bo o jaga nosto desh no nosto tirpura nosto khaina bagi bo chesta khaitung Wala na lam songo bab sono hai no hai tini na ane kotal video ko ngke bab song norok to nubi na mangkhana video ni clip bo haso tamongkha আমরা বাঙালি হেনে নরক চির খোয়া তোমার নখনা প্রেস দিক খাই তোমার নখনা লামা লামাও ngke bab song norok nai nai di tamongkha বাঙালি rok tipra sarok no tabuk bothar payei hano sengnan nai tongo bayat song जों नुमाबायनो जों साइमानो बरफनि बोखानि कक्रकनो नाइदि बरफ पुइलावखाय तामहनैसा बरफ पुइलावखाय सिरिं सिरिंखै तङै तङो बायात सं तामहनगांखे बरफफोर ताङै सिरिं सिरिंखै तङो नां बरफ आ सिरिं सिरिंखै तंमाने रिजन ओंखा बरफ abo kokse thansa khlai tongo bayat song jefru pras sorry press meet khainani laifrung kangke borok apruk borok pal ke phayei borok kok thansa khlaiei khorang tisanani bagui borok abo wan sugui tongo tei bwthango nahari tongo bayat song hingke borok tabuk hingka je जों chini tipra sarok ni bagui sar dogit morasing kahamni lamao thangma nugui borok tei sahaino hai borok bo tabukai kebeni tongkha bayat song borok tangai kebeng tangai hingka hingke chini tipra sarok ni manthang hingke borok tin selai tebo kolok kotor nai kutubu kanai ganang nai sangnanya nai borok abono wan naharui wan sugui borok tabu borok bo amara bangali hinai borok bo tabu khorang tisalai tongo tang hingke borok tang khorang tisang nang chini edisi hano segi naharma hingke borok te paharo ko teruk teruk khaiei borok sengnai segui bunai tongnai apni chini tipra sarok no hai borok tam khainai onno raijo o rohonai ebakai bongni isati ke tongnani bagui borok tabuk abo haike saitogui tongo bayat song tabuk borok chungno je satogui tongmani borok asukbai wngjakya borokni ichha mote khai romo rompreo kuno khlaimaya kuno ain karon kwrui abo hai khlai ke tongnamu hingjago bayat song जों tabuk
for example kaisa do sai thonarno buhang batai hagrai klaijak no जों खसानानै आमुनो केव माना खायनाय गोरै केव हिंजा मग बुहां हाग्राय बुथाय खसाना मुसंगाय खसाका चिन्ता मुसंगाय चिपका ताना मुसंगाय साखा अबो हाय खलायनानै बेफोराव नाय दङ बायाबस जों तो आबो गाहाम केनो सायमानो गाहाम के सायमान दंफानो जों मंसा खलायमाया नाय हिंगा के जोंनि तिप्रासारावबो कायसे थानसा गोरै बायाबस थानसा गोरै बागै अराय फराय मामांनो अराय फराय मामां बरक बेबाक उना बरक जोंनि तिप्रासान डिटेल्स बरक सावै मानथाबायका तिप्रासाराव अराय फराय बरक बंनि मानथाय जेसे पान सानदुंनि बरक नाहारमाया नाय हिंगा के बं बरक अराय फराय tam kufur kosong keterangan itu jangan kisah-kisah udah orang-orang ini coba kasih tiprasa je sulajak walajak itu betul lagi sepala apa hai borok seman itu borok joto detail sih seman thai ka tiprasa rone bayat song awan bagus si borok sak nanya sih tiprasa rono hari bus betadi tos tok di kununya mau kuno angkerai aku kalau borok tak kuno betadi semua deh ya ba borok bong business kaham baik tangan ini borok kelaya saya pun ada mungsa kelaya tin borok mungsa kelaya tin borok tam kain bawa anje kerai jasti simaya bukan sih jago bong ni business kotor tunggu ab business kotor banyak kita jadi borok mungsa kelaya ini tunggu banyak song sehingga kangen saya mana gara-gara aku telah sarap bos tong kena borok itu karena detailsnya kangen saya mana kamu orang kenal tanah salah buat eding nagoro beri korong nih rep kanya lajang mana aro rep kanya lajang mana tuh ye sini tiprasa rok tadang liya tadang yang dia aro brand barat tong aku soli ya jatuh nah hanya lagi kah karena nih kamu sih marah kai dong nong nuwit makana aku telah tonggoi barat tonggoi pori nani besuk tak susuk kos tonggoi dong ha bo bisa tokai saya mana ya mau bukan saya mana ya sekumai cuman borok ke tengah besuk kos tonggoi dong tak sih borok tin borong na betan nih ini kena nanya dengan kahangkan saya mana borok bisnis kaisan kali sih borok hamsa ke nahari tong bayar song borok misalkan maya doya kerai tin borok sih bunan kairogana betanan kairogana tabudi borok ketangronga bang borok ari paisi di tam kaimana tong borok bang songkar tep kompetisi ma jauh apa hewan suku sih berhasil nggak apa hewan song nah belai keno jeng kacinan nanggo tanggang ke tam rang puisa hinjawo jeng kapuno sana nih lobi tang jawo untuk kana naji tin tiprasa lokurok bahake bancinani tekinang nih asai song sikla sikli rok wang mang hai tong kana jaga kere ngerek bayar song hai tong kana apa kon kajo kalaya tapi hinggang ke sini tiprasa nama matai kering thakai jeng lekha pora khai tam manai munu semaya jeng jak awak tori hai kono jeng wansar ko sakiri jangnani te buthar jangnani rep khai buthar jangnani jeng awak sini je jeng awak khai jangnani jeng asai tong obo hai jaga rok thang songe hangai jeng wansugo je tin bokrogo wansu thai hayo bayat song noro nugi mangkhana thangnai salo sini tabuk khoroksa ya tiprasa hangkrani bagai kaisa tam kufur kang kosom hanai khulok rugakha khulok mane ulo kamungkha aroni tabuk aron seleng rok se kamungkha oino jaga bahari thangkha aro busuk butar tongna gobang mano jaga family se 32 de 33 ngane 33 butar bahai ke thangga oino jaga o angkar family se asung garo busabuti dai sohor busung khana butar thangpaikha nai tak khano chin borok khasia wansa rok pare mus munai borok saka se munai phano buka bising nai munai jong ti prosarok komor khana nai noro no wansung nai ne bayat song rang puisa ko tambo rang puisa ko samong rang puisa hayo asal men hinggang ke perasaan manthai te santi ke tongnani aram khlai tongnani kebo nang ti prasa nang wansa hane aro kebo sak naya khlai bui mana nangni ya tongmani nangni ya abo haike jeng mannani nango abo hai mangkang kai samong khain sai tongmano
tabo nung rang puisa tongo ni sango nung job khai tongo himma bai abo kajo khlaiya nung job khai tamo ba ning bwsa buti tong namde bo bisoto wansaro mono bothar jangnai rep khaiye eba khai totra da bai tani bothar jangnai obo hai ni mano o din rok khai mano kurasi mo kuno real ya sorry mo kuno fake ya mo kura real abo hai ni mano ta baksa borok himano ang job khai tong ang tang mano na to wana na kere salsama wana banyai tam samung khainai tam job khainai corruption ongoi wansu no na rang puisa bai ya asol ha se ha se sing tongo na no permanent ha kere hingkai teruk komoro sekang khai rang puisa kere dong sekang thegena nai erpore rang nang rok teruk khangrai bai bahai ke khebjak afur post ma ha kaise saimana na afur sabu theri nai tongo ba borok kere khangkai abono wasu tai khlaio जों गोथां दंफांनो जोंनि हानो बाहायखौ नारनानै बे बाहायखौ पिसानानै जों अबसे मावान सोलायनाय जत टिप्रा सालुकुरो बायाबसं ओंखा बायाबसं बरok बिदिनो बुजिखांनो खाख्लायो आमरा बांगाली बाहाय ओइ दं ताबक बरक जुलुम ओइ दं जुलुम ओंखा बायाबसं बरक बिदिनो पाइसा दरमाय थंनो बेला नरमा पाइफ्लाया हामबाय